5000 человек по данным организаторов и 3500 по информации правоохранителей приняли участие в марше равенства, который прошел в столице. Акция в поддержку прав представителей ЛГБТ-сообщества стартовала в 10 утра и продлилась около получаса. Шествие прошло без серьезных нарушений, но утром правоохранители перед входом задержали около 60 противников марша. Мероприятие состоялось под усиленным контролем со стороны полиции. К охране порядка привлекли около 5000 полицейских. В марше приняли участие не только представители ЛГБТ, но и украинские и европейские политики, депутаты, дипломаты, правозащитники и обычные граждане. Хочу сказати важливу таку висновок, важливий висновок, що враховуючи цих 5 десятків провокаторів чи осіб, які вчинили правопорушення в сутичках з поліцією, в принципі, оце і весь такий активний склад там осіб, які там намагалися, порушуючи законодавство, протистояти яким-то заходам, які сьогодні відбулися. 50 чоловік не можуть зробити великої погоди в місті Київ при крепкій поліцейській роботі.